Everybody. Welcome again to the Study and Career Opportunity in the European Union Fair organized by the Alliance Française Bangkok with the French Embassy and with 13 different embassies from Europe and the delegation of the European Union in the frame of the French presidency of the Council of the European Union. This second conference will be we have a lot of panelists coming from different regions, both in Thailand and in Europe. I would say that you have been studying for some of you in Belgium, in France, in Luxembourg, in Finland, and so many different countries. And it's a great pleasure to have you here with us today to share your experience and your vision about what it means to go study in a different country at some point of your career and what it enables you to do in the future, maybe in terms of career, in terms of even life choices, which can be completely different once you've been studying in a foreign country, and especially in Europe. I would like to thank Kun Sukanya Wershushai, who is being our moderator today. Kun Sukanya is the managing director of SuConnex company, and she's the honorary member of the Franco-Thai Chamber of Commerce, and she's also a member of the board of the Alliance Française Bangkok. I would let you introduce more in details each panelist, but I would like also to thank one more time Kun Ampon, Kun Sirapop, Kun Tetsiti, Kun Apiwadi, Kun Tida, Kun Maitini Krap. Thank you so much for being here. And I would like also to say hello and thank you to all the people who are following us online today, because this conference is broadcasted online on Facebook and will be available later on to all the people who couldn't attend the conference. So whether we are in the south, in the east, in the west, in the north of Thailand, thank you for being with us today, and I hope you will get very useful information for your future. Merci Sukanya, thank you so much. I leave you the mic. Swadika, good afternoon everyone. I'm very pleased to be the, what you call the person who will introduce and will animate this session this afternoon. So we will use English, but also Thai, because actually now, as I see around the room, we saw a lot of Thai people, and maybe in some discussion in Thai, maybe very clear for everyone. So, but I will try to translate the key points in English for you who cannot understand Thai, if you're okay with that. Okay, so let me start by introducing our panelists today. As Sylvain already mentioned, we are very lucky to have 6 alumni from 6 countries, and actually they were studying in EU countries, but also in USA as well. So today we will hear from them and learn from their experiences as their study over there, and also in his work experience in Thailand as well. So let me start by introducing the first panelist, Dr. Ampon Poyai, who is now the Principal Researcher, Director of Design and Engineering Consulting Service Center of the NASDA in Thailand. Okay? He told me that he spent 4.5 years in Belgium for his studies, both in master's and in both in bachelor and master's degree. Oh, sorry, both in master's and doctorate degree. Okay. The second panelist, Kun Sirapop Tipaya Graisorn. He is a fresh graduate from Czech Republic. Actually, this is very good because we know we will have information both from alumni who will study in Europe for a while, and then the newly graduated, in order to see the updates of things. So Kun Sirapop just graduated from Charles University in Prague, first faculty of medicine. And he just arrived, he just come back here to Thailand. Okay. Our third panelist, Kun Thert Sithi Prasad Suk. So he spent 8 years in France, and he got the Master of Architecture from École Nationale Supérieure d'Architecture de Versailles. So he will also give you the updates and I mean on the architecture works here in Thailand as well.
So then we come to the fourth panelist, Dr. Apiwadi Piyathamrong, who spent 4 years in Luxembourg. So it's very nice and a small but nice country. And she obtained her PhD in computer science from Faculty of Science, Technology and Communication, University of Luxembourg in 2010. And right now she's senior researcher at Supercomputer Center, or Thai SC, at National Electronic and Computer Technology Center, known as NECTEC. Okay. Then our fifth panelist, we have a lot of ladies today. Our fifth panelist, her name is Kuntida Rungryangkiat. She studied in Finland for 3 years. Lucky you, because I think Finland is in the spotlight of all Thai people in terms of education. And she studied her master's degree from 2007 to 2009 in intercultural communication. Her thesis titled Repairing the Friendship Bridges, very interesting topic. And she also spent an exchange year when in high school in Finland as well. So she knows quite a lot about Finland. And last but not least, Dr. Metini Hemrit, who is on my left-hand side. So she spent 8 years in Sweden. So she's an expert in Sweden, I guess. And she's now director at Banking Supervision and Risk Assessment Department of the Bank of Thailand. And she has closely involved with both regulatory and supervisory aspects of Thai banking service oversight, including COVID-19 financial support measures since the end of 2020. She is an alumna of Stockholm School of Economics, where she earned a master's and doctoral degree. Her research was in the field of international business, addressing the issues of firms' competitiveness and countries' socioeconomic development. So you see, today we packed with information from 6 countries, so I think we will make the most of it. Let me start first with my first question, and actually you can prepare your own question as well, because at the end you will have chance also to ask some extra questions if I could not cover it all. So let's start by the first question. I would like to know why you chose the country that you've been studying for the country to further your study after your bachelor degree. Can we start with Dr. Amporn, please? ภาษาไทยก็ได้หรืออังกฤษก็ได้นะคะ ภาษาไทยเลยดีกว่า จะได้เข้าใจกันนะครับจริงๆแล้วตอนเริ่มแรกถ้าคือผมเป็นรุ่นเก่าเลยนะก็20 ปีได้แล้วมั้งนะครับตอนนั้นสมัยนั้นประเทศไทยกำลังหาเทคโนโลยีใหม่ในการที่จะเอามาใช้ในประเทศไทยเราก็คิดว่าไมโครอิเล็กทรอนิกส์เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องหาแล้วก็เสิร์ชหมดเลยครับก็บินไปทั่วนะครับสุดท้ายก็มาประทับใจอยู่ที่เบลเยียมจริงๆที่เบลเยียมเนี่ยคือพอเราไปเจอแล้วเนี่ยมันก็อาจจะติดต่อกันไม่ค่อยสะดวกสมัยนั้นสถานทูตเบลเยียมเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดเลยก็เข้ามาช่วยสารพัดเรื่องหลังจากนั้นก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เบลเยียมสัก 2-3 อาทิตย์ประทับใจมหาลัยประทับใจคนก็เลยบอกว่าถ้ามีการทรานสเฟอร์เทคโนโลยีแล้วเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลาแค่ปีเดียวที่นู่นก็เลยบอกว่างั้นเรามาอยู่กันสัก4 ปี 5 ปีไหมก็ตอนนั้นผมก็เลยบอกว่างั้นก็เรียนเลยเลยครับก็ตัดสินใจเรียนที่นู่นนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเริ่มแรกที่ตัดสินใจเพราะสมัยก่อนเราไม่รู้จักเลยครับเรารู้จักสะพานไทยเบลเยียมตรงนี้เราก็นึกว่าเก่งเรื่องเหล็กแต่กลายเป็นว่าเขาเก่งเรื่องนี้ด้วยพอไปเข้าจริงๆมันไม่ใช่เทคโนโลยีอย่างเดียวมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบครูบาอาจารย์โปรเฟสเซอร์รู้สึกว่านี่คือเหมือนคนไทยตกระกรรมลำบากไปนี่ช่วยหมดเลยครับก็เลยนั่นก็เป็นสิ่งแรกที่ประทับใจก็เลยตัดสินใจไปอยู่ที่นู่นไปเรียนเริ่มเรียนที่นู่นครับ For non-Thai speaking audience, just a short brief. So he chose Belgium because at that time, 20 years ago, when he looking for a country to go to further his studies, he looking for the microelectronic field.
So that's why, and he came across Belgium as a country for him to go and study. He got a lot of support from the Belgian embassy. He said that at first he didn't know anything about Belgium except the Thai-Belgian bridge. And he was well supported. And then at first he started by going there like some months, and then finally finished by staying longer for 5 years. So that is a very good impression because he's well impressed by the country and also the support he get around him, right? ค่ะขอบคุณมากนะคะท่านที่สองเลยค่ะน้องใหม่ของเรานะคะที่เพิ่งจบมาหมาด I think I'll be talking in English.ๆ Yeah, sure. English Because is in fine. my field, English is very important. Yes, there used to be a Thai student like who sit for an exam, and then her English was, I would say, not up to par. And then the professor was like, "Oh, maybe you should learn more English, then come back." I think other people would have felt insulted, but she was like, "Oh, really? I need to learn it." So, okay, my name is Siropop. As I'm newly graduate. I just graduated last August last year. So the reason I chose Czech Republic because of the cost. It's also very important topic, I would say. Yes, we go where it's cheaper. So also the background is I am medical graduate. So why not study in Thailand? It's because I used to study abroad even before that. And to study in Thailand, you need a lot of exam result, which at that time I did not have. And Czech Republic was one of the options. I mean, we looked at the university ranking. It was very impressive. All was taught in English. The degree was widely recognized. My college degree, if you want to study, to work in UK, is equate to foundation year 2, which means you can skip a year of training. Yeah, so not all degree could do that. And it's also recognized, for instance, in Germany. So I'm feeling very happy with what I have chosen. So that would be my reason. Thank you. ขอบคุณค่ะ So I don't think I have to translate in Thai. I think you understand all. โอเคค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณเทิดสิทธิหอประสาทสุขค่ะ ครับผมเองไปเรียนสถาปัตยกรรมนะครับที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับที่แวร์ซายน์นะครับก็เรียนตั้งแต่ปริญญาตรีนะครับปริญญาตรีกับปริญญาโทเลยเพราะว่าทำไมไปเรียนที่ฝรั่งเศสเพราะว่าตัวผมเองก็ก่อนไปเรียนที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติฝรั่งเศสนะครับที่กรุงออสโลที่ประเทศนอร์เวย์ก็เลยใช้ภาษาฝรั่งเศสอยู่แล้วนะครับก็เลยประเทศฝรั่งเศสก็เป็นออปชั่นที่สำหรับผมเป็นเรื่องธรรมดาตอนนั้นเพราะว่าเป็นยังไงก็ต้องไปเรียนประเทศที่พูดภาษาฝรั่งเศสเพราะว่าเราจบมัธยมมาด้วยภาษาฝรั่งเศสนะครับแล้วที่ไปเลือกที่แวร์ซายน์ตอนแรกก็ส่งใบสมัครไปหลายโรงเรียนนะครับก็ทั้งที่มาร์กไซย์นะครับทั้งที่ลีลทั้งที่เลโบซาที่ปารีสทั้งที่แวร์ซายน์ก็ไปทั้งสัมภาษณ์นะครับแล้วก็ไปทั้งสอบนี่นะครับก็ได้มาทั้ง4โรงเรียนความจริงแต่ก็เลือกแวร์ซายน์เพราะเห็นว่าอยู่ใกล้ปารีสแล้วไม่เหมือนอยู่ในเมืองใหญ่นะครับอันนี้จุดเริ่มต้นอย่างนี้ครับแล้วจริงๆฝรั่งเศสนี่เข้าใจว่ามีความโดดเด่นเรื่องสถาปัตยกรรมใช่ไหมคะเพราะเข้าใจว่าอย่างที่มหาวิทยาลัยที่กรุงเทพเนี่ยก็มีการลิงก์กับทางมหาวิทยาลัยที่ฝรั่งเศสในเรื่องทางด้านสถาปัตยกรรมด้วยใช่ไหมคะใช่ครับอย่างโรงเรียนผมที่แวร์ซายน์นี้ก็คือลิงก์กับที่จุฬานะครับก็จะเห็นเด็กจุฬาเนี่ยปีพอและมีแลกเปลี่ยนกันตอนปี4 ปี 5ใช่ครับเพราะทราบมาเหมือนกันว่าอย่างที่สถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาเนี่ยพอจบปี4 ปี 5ก็จะส่งไปที่นั่นคืออย่างน้อยมี study trip มีอะไรที่ฝรั่งเศสตลอดเลยใช่ไหมคะใช่ครับแล้วก็เด็กไทยที่ผมรู้จักในฝรั่งเศสก็ส่วนมากเป็นเด็กจุฬาที่ทางมหาวิทยาลัยจุฬาได้ส่งไปเป็นฟิล
study trip นะครับครับ ค่ะ Thank you ค่ะ just a brief translation so คุณเทิดสิทธิ he chose France because he studied French school in also Norway when in his childhood so that's why he chose France and then he went to study in the architecture field at the University in Versailles and also he said that I asked him about the collaboration between university in Thailand and in France because I heard that France is very well known for the architecture field and then he confirmed that normally the student in the 4th and 5th year of the Faculty of Architecture of Chulalongkorn University will have an exchange program and then will go to further their study have an exchange program to finish their studies in Thailand with a degree in Thailand but study in France so that's confirmed so architecture field is quite interesting in terms of like you go to the nice country you have the nice historical architecture as well okay ค่ะ so our next panelist the fourth one ค่ะ Dr. Apiradi Piyathamrong นะคะ you spent 4 years in Luxembourg tell us about Luxembourg a little bit because I'm very interested in this country ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆซีอ่ะจะไปเรียนคือได้ทุนรัฐบาลนะคะจะไปเรียนปริญญาเอกจริงๆได้โทเอกค่ะแต่ว่ามีปริญญาโทอยู่แล้วก็เลยมองหาที่เรียนปริญญาเอกซึ่งก็ได้ตอบรับจากหลายที่นะคะแต่สุดท้ายเนี่ยฟันธงเลือกที่ลักเซมเบิร์กเนี่ยเพราะว่าตัว professor เลยค่ะคือ professor แกเป็นคนเบลเยียมนะคะแต่ว่าแกมาทำงานที่มหาวิทยาลัยที่ลักเซมเบิร์กเนี่ยชื่อว่า Université du Luxembourg นะคะคืออาจารย์แกมีความใส่ใจอะค่ะแล้วก็เราถามอะไรไปเนี่ยแกตอบตลอดเลยแล้วปริญญาเอกเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือ professor คือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับ professor ที่มันจะต้องแบบคุยกันแล้วรู้เรื่องอะค่ะตอนนั้นก็เลยตัด choice อื่นหมดเลยค่ะไปเลือกที่ลักเซมเบิร์กอันนี้เป็นเหตุผลเชิงจริงจังนะคะแต่เหตุผลเชิงไม่จริงจังก็คือตัวเองไม่รู้จักลักเซมเบิร์กค่ะไม่เคยไปคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้จักไม่เคยไปเพื่อนเราไม่มีใครเคยไปเลยค่ะแล้วก็พอ research แล้วก็พบว่าGDP เขาอันดับ1ของโลกนะ quality of life สูงมากแล้วก็เราก็เช็คเรื่องของมหาวิทยาลัยเขาก็แบบมี grant มีบัดเจ็ตในการทำ research เยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าที่เนี่ยแหละไปบุกเบิกกันดีกว่าค่ะประมาณนี้ค่ะ Thanks for sharing it's very useful the main reason she chose Luxembourg although she didn't know about this country at all her parents and family didn't know about this country at all because actually she got into contact with a professor who supported her a lot and that's the first impression and then that's the reason because actually she applied to many universities but finally she eliminated all other choices and chose to go to Luxembourg for this reason and also on top of everything there are a lot of opportunities like grants scholarships and so on for her as well Thank you so much so we come to our fifth panelist so what is your reason to go to Finland but we all know right Finland is very popular now please คุณธิดานะคะรุ่งเรืองเกียรติค่ะสวัสดีค่ะ Actually I have to date it everything back to 22 years ago when I was an exchange student in Finland I decided to pick Finland because of the snow and the Santa Claus I was 16 but then I realized that it's such a beautiful country with really beautiful minds of the people are really kind and I felt pretty much like being in real family so I'm still in connection with my host family in Finland I came back to do my bachelor degree at Chulalongkorn University and then I decided that I want a master and where else back then Finland still have no tuition fee for students including master degree students so basically I cannot say that I got a scholarship because it's all free so I decided to take intercultural communication master degree program because I was interested in language and culture and the whole program was really interesting in the way that it is designed so I started the program in University of Lugano Switzerland with a bunch of students from many different countries then I went to my usual year in Finland so
basically the whole design of the master degree program is, yes, for the theory and also for the practical experiences of being among people from different cultures. So that was the reason. It's the welfare, the system, the welfare that allows you to go there without any tuition fees. Unfortunately, now there is a tuition fee system. And also the design of the program, which is really interesting. ขอบคุณมากค่ะก็สั้นๆนะคะก็คือว่าเป็นประเทศที่ทุกคนตอนนี้รู้จักกันดีเยอะแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ประทับใจก็คือว่าสมัยที่คุณกุณธิดาไปเรียนเนี่ยไม่ต้องมีเสียค่าเล่าเรียนเลยจนปัจจุบันเนี่ยถึงแม้จะมีเสียค่าเรียนก็ตามก็ยังเป็นประเทศที่น่าสนใจในเรื่องของระบบการศึกษาเนาะที่ทุกประเทศตอนนี้ก็เข้าไปเรียนรู้ว่าเรียนยังไงที่ผู้ที่จบมาแล้วมีประสิทธิภาพสูงนะคะ last but not least คุณเมธินีเหมฤทธิ์คะ why you chose Sweden tell us a little bit about Sweden about your choice I'm having a flashback listening to everyone now because it's happened I think in 2002 and I think everyone has a system of thinking I almost not it's kind of serendipity what happened to me I'm working as an economist at a central bank and it's like almost everyone went to the US and UK and Australia mainly 3 countries so I just like randomly trying to go pursue my education as well and have all those like GRE and all those things and one day I clicked from Harvard Business School and its connection with the Stockholm School of Economics so I see the requirement and I said okay everything is like I have already so I submitted and I got with the scholarship there is no tuition as well but the scholarship is like yeah for daily stipend so yeah and it came in like autumn semester I think I have to go in January and I asked people okay where is Sweden because I know that it's somewhere not in Europe that's what I know and I then start to ask my colleagues who graduated from MIT, Harvard and others at the central bank and they said it's very good school in Stockholm in Sweden because I think it's one of the best school in terms of economics so they said that okay if you go and you cannot leave because it's too cold then you come back and go to the UK afterward because I cannot defer the scholarship it has to go in January cannot wait for the normal opening so okay I just like go and it has been very depressed I would say because it's -17 the day that I arrived in Stockholm Malanda and I did not know anyone in Sweden at all for almost a month and it's quite like very well system in the country but if you don't have any connection any friends it's quite difficult to live at the beginning and there is no Thai student in my field most Thai students they went to like engineering and computer science so I'm like very like peculiar I think in the context there but then I continue after a while I know my first Thai friend she sit over there and able to have some little society and then crack into the Swedish society in a second semester so I decided to pursue and for PhD as well it's quite serendipity looking back what I didn't plan it turned out to be I stayed there for 8 years and I still perceive it as my second home I go back like every other year to Stockholm this day and have very valuable perspective from being there but I stop now for now thanks for sharing and that leads us to the second question but you just partly answer about that because I'm going to ask about when you went to that country and you were the foreign student how did you adjust yourself to the environment to the
the life over there apart from your studies นะคะตอนนี้ทุกคนอาจจะอยากจะทราบถึงเรื่องไปเป็นนักเรียนที่ต่างประเทศไปเป็นนักศึกษาต่างประเทศเนี่ยเราต้องปรับตัวยังไงหรือในแต่ละประเทศเนี่ยนักเรียนไทยที่ไปเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรต้องปรับตัวอะไรบ้างนะคะตอนนี้ก็ขอเชิญเริ่มย้อนกลับไปดีไหมคะเมื่อกี้ทางคุณเมทินีได้ตอบแล้วนิดนึงได้เล่านิดนึงเกี่ยวกับประสบการณ์นะคะ if you want to add something more on this question please go ahead because I will go backward like this okay ค่ะ So how to adjust into the society? Okay, for maybe the Nordic countries, I would say it's politically correct. They are very kind, but they keep the relationship there. They're helpful, but it's hard to enter into the real society. I think to being there as a citizens, you need that close circle in order to understand the culture, understand the way of life and way of thinking of people. So the first step, I think, is difficulty for people like me that did not know anyone. But I'm lucky that I have a Swedish friends who did my master thesis together. We have like joint thesis, and I met her in the second semester because she came back from Thailand, and it's autumn. I remember she walked with like slipper, and the temperature is -10, and I saw that slipper. I think that's Kwam Mabun Klong, and it's right. So and she started talking to me like okay where, and then we have dialogue almost every day. So it's that person that opened the door to the society. For me, if I don't meet that person, I might leave like at the peripherals and cannot really enter. Like you being with the family, I was not. So I think that the enter to the society is how you really understand, and is from that step that I integrated and able to pursue and decided for the PhD ค่ะขอบคุณค่ะท่านต่อไปเลยค่ะคุณกุณธิดาถ้าจะให้ข้อมูลเรานิดนึงว่าปรับตัวยังไงนะคะเวลาอยู่ที่นั่น So my experience is a little bit unique in the sense that I have the family there. But the thing is, in Finnish universities, there is a system of mentorship. So on the first day of your arrival, normally in universities in Finland, they would have your mentors coming to meet you and then take you around. I remember the first day I arrived at University of Jyväskylä, we were walking along in the city center and we were like, oh, 5 minutes and that's it. So it's really a small city center, but then you also have your first groups of friends there, and it's a really good system where you can start having a conversation, getting to know new people. Also, in Finland, you don't need to learn the language. I managed to do it because I'm just curious and interested in the language. But you will manage okay in English. With that, there are also activities that run by libraries, the public libraries and also university libraries that you can get into and join the activities and make new friends. I did that. I also think that as a Thai person who likes to cook, I host a lot of cooking sessions at my apartment, and that's a good way of bringing in conversations, talking to people, and enjoying meals together. So I guess for me, adapting into the new culture is pretty much about learning to get to know new people and make new friends. With or without the Finnish language knowledge. I think it's the same, pretty much the same system. Thank you for sharing ค่ะ Next คือ blend in ยังไงใช่ไหมคะค่ะก็คือในฐานะที่เราเป็นนักเรียนต่างชาติเราเข้าไปเนี่ยเราต้องปรับตัวยังไงหรือมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมแล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากตรงนั้นค่ะโอเคค่ะลักเซมเบิร์กเนี่ยซีเป็นนักเรียนไทยคนแรกนะคะที่ไปอยู่ที่นั่นก็คือไม่มีคนไทยเลยค่ะแล้วก็ลักเซมเบิร์กเขายูนิคมากตรงที่เขาเป็นinternational มากๆเลยนะคะใน lab
ที่ซีไปอยู่เนี่ยค่ะไม่มีคนลักเซมเบิร์กเลยแม้แต่คนเดียวนะคะแม้กระทั่งอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยซีก็จะเรียนจากคนจากประเทศโปแลนด์จากฝรั่งเศสจากเยอรมันจากสเปนที่เป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะคะทีนี้กลับไปที่หอก็ยิ่งไม่มีคนลักเซมเบิร์กเข้าไปใหญ่นะคะสุดท้ายก็คือต้องไปทำกิจกรรมค่ะถึงจะได้เจอคนลักเซมเบิร์กจริงๆซีก็ไปเล่นเหมือนกับปิงปองระดับเขตบ้านเราอะค่ะที่นั่นนะคะก็คือไปอยู่ใน national สมาคมปิงปองของเขาเลยนะคะแล้วก็แข่งเก็บแรงค์ไปถึงได้เรียนรู้ภาษาลักเซมเบิร์กได้พูดภาษาลักเซมเบิร์กแล้วก็ได้ไปทำกิจกรรมกับหมู่บ้านที่เขาจะมีแบบเฟสติวัลแบบช่วงหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่ถ้าเราจะเบลนด์อินอ่ะก็คือต้องไปทำกิจกรรมค่ะทีนี้ปัญหาอุปสรรคตอนแรกๆเลยก็คือภาษาค่ะเพราะว่าลักเซมเบิร์กสมัยก่อนเนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเขายังไม่พูดภาษาอังกฤษเท่าไหร่ค่ะไปถึงก็ช็อกนิดนึงเหมือนกันค่ะสั่งข้าวอะไรไม่ได้ไม่รู้เรื่องก็เลยต้องตื่นเช้าค่ะไปซองเทอร์ลองเหมือนอาริองฟรองเซเนี่ยค่ะไปเรียนภาษาฝรั่งเศสเพื่อที่จะพูดกับเขาได้บ้างนะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะตลอดทาง4 ปีเนี่ยสุดท้ายซีก็ได้ภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ภาษาลักเซมเบิร์กมานิดหน่อยนะคะพอเอาตัวรอดได้ประมาณนี้ค่ะ Thanks for sharing. So a brief translation. So actually, she said that she was the first Thai student in Luxembourg, and actually the milieu is very international. Not even Luxembourg people in her faculty, right? So she learned a lot from Polish, from Spanish, from other nationalities. But then, how could she integrate in the Luxembourg society? So she joined the National Association of Table Tennis, the ping pong. And that's why she got to know Luxembourg people, and then she started to get into the culture by taking course, French class in the association like the Alliance Française like this, and then she now can speak French and also a little bit of Luxembourg, right? So that's just the way that she try to assimilate, try to get into the Luxembourg lifestyle or society. So I think Thai people, we are very good at it because we are very lenient and flexible, and we know how to do in order to get in touch with people because we are a friendly nation, right? So this is the quality of Thai people, I think. Next คุณเทิดสิทธิค่ะครับส่วนผมเรียนอยู่ที่แวร์ซายน์ใช่ไหมครับก็เรียนในโรงเรียนสถาปัตย์เขาเรียกว่าโรงเรียนเขาไม่ได้เป็น Compass University ก็คือเล็กพอสมควรก็มีแต่คณะผมก็และคณะเนี้ยอยู่environmentดีมากเลยนะครับก็คืออยู่ในส่วนหนึ่งของพระราชวังแวร์ซายน์คือถ้าเราหันหลังให้พระราชวังเนี่ยจะเป็นตึกอยู่ด้านขวาซึ่งเป็นคอกม้าเก่าของพระเจ้าหลุยส์และตอนสมัยนี้กลายเป็นโรงเรียนสถาปัตย์นะครับก็ในนักเรียนปีแรกเนี่ยเขารับประมาณ200 คนนะครับส่วนจะมีต่างชาติน้อยมากเลยนะครับต่างชาติที่มีส่วนมากจะเป็นพวกยุโรปตะวันออกนะครับแต่ก็คือผมเป็นหน้าเอเชียอยู่คนเดียวในทั้งโรงเรียนนะครับก็แต่เพราะว่าผมอาจจะเคยเรียนโรงเรียนฝรั่งเศสมาก่อนนานาชาติก็เลยไม่มีปัญหาเกี่ยวกับมีเพื่อนที่เป็นคนฝรั่งเศสนะครับตอนเรียนอยู่นั้นก็ไม่ได้ติดต่อกับนักเรียนไทยคนอื่นได้มากก็รู้จักพี่ๆอยู่ 2-3 คนนะครับที่เรียนสถาปัตย์แต่ที่โรงเรียนอื่นเท่านั้นนะครับก็แต่ส่วนมากก็เพื่อนผมก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับเป็นคนฝรั่งเศสนะครับก็ใช้ชีวิตเหมือนเขาแล้วคือผมไปคนเดียวเนี่ยก็ไม่มีครอบครัวอะไรนะครับพี่สาวผมก็เรียนอยู่ฝรั่งเศสก็จริงแต่เรียนอีกเมืองนึงนะครับก็ไม่ได้พูดภาษาไทยหรืออะไรกันบางทีอยู่เป็นเดือนไม่ได้พูดภาษาไทยสักคำเลยนะครับครับSo Kun Thasithi, he studied at the university, but actually it's the faculty of architecture, which is in the compound of Versailles Palace. You're so lucky. Actually, the building of the university is like used to be the stable, the royal stable of Louis XIV, for example. And then it is very French because there's not many international students. So he was obliged to
to become French, very French, not speaking Thai at all because there's no Thai student. So that's why, and he gradually integrated in the French culture, French lifestyle. Of course, he speaks fluent French as well. That helps. So one thing that Kun Kuta also mentioned is about the language. Language is the means to communicate to people. So that's a very main point. The main point for people to get into to integrate into a society. ค่ะ So next ค่ะคุณศิรภพ For me, I think the same thing. I think that the language is very important. But for me, sadly, I know very basic Czech. So, but no problem. I mean, I was studying in English course. So in my case, I have a lot of international students. So we've been hanging around, of course. And I think the secret of integration is just saying yes when people invite you to something. So I've been saying yes to many things. Once I went to Indian festival where I just helped them to cook, and then they cook for the homeless people, and then you get to meet new people, get to do a lot of activities. So it was fun. Also, I think because I studied medicine, so I think degree itself was very hard. So I think it's like sky bridge effect where like my colleague and I, we suffer together. So we share a sort of camaraderie and friendship through the hard times. So make our bond very strong. ก็ง่ายๆนะคะเคล็ดลับก็คือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่จะทำให้เราสามารถเข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั้นๆนะคะแล้วก็ภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณศิรภพได้บอกไว้นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยการที่เธอเรียนแพทย์เนี่ยค่อนข้างยากดังนั้นก็เลยมีเพื่อนร่วมชะตากรรมร่วมกันเยอะก็เลยรักกันมากก็เลยช่วยเหลือกันอย่างดีค่ะดร.อำพรค่ะของผมก็จะคือจริงภาษาตอนแรกๆก็เป็นนะครับแต่ตอนนั้นลิ้นแข็งมันก็ไม่เคยพูดภาษาอังกฤษอยู่เมืองไทยก็แต่พอสักพักหนึ่งก็พอได้แต่สิ่งที่ไปแล้วเราตกใจมากเราไปกินข้าวกับเพื่อนโต๊ะว่างๆเราก็วิ่งไปนั่งโต๊ะที่อยู่ในที่ร่มนะครับเขาไม่มีใครไปนั่งกับเราเลยก็พยายามหาแดดหมดผมว่าอันนั้นอันที่หนึ่งก็คือเราก็ปรับตัวเปลี่ยนสวิตช์ตัวเราว่าถ้าเห็นแดดต้องไปนั่งตรงนั้นเมืองไทยไม่เราหลบอย่างเดียวอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองความสุขในชีวิตแต่ก่อนไม่เคยกินข้าวที่เป็นอินเตอร์เนชั่นแนลกินข้าวอาหารไทยฝีมือแม่ไปนู่นช่วงเดือนแรกเนี่ยจะมีปัญหาว่าชีวิตไม่มีความสุขในการกินก็เปลี่ยนก็เรามาเรียนเราไม่ได้มากินก็เปลี่ยนชีวิตว่ามีอะไรก็กินไปสักเดือนหนึ่งอร่อยหมดเลยนะกลายเป็นนับจากนั้นไปเป็นภาระเพื่อนมันจะต้องพาไปกินที่เมืองต่างๆอันนี้ของอร่อยอันนู้นอันนี้อันนั้นก็เลยกลายเป็นอีกชีวิตหนึ่งในสีสันแต่เรื่องที่ยากที่สุดในชีวิตก็คือที่นู่นไม่ค่อยกินน้ำกันเนาะน้ำเปล่าโค้กก็แพงกินเบียร์อยู่บ้านตั้งแต่เรียนมหาลัยเราก็แอนตี้มหาลัยในเมืองไทยก็คือพี่บังคับให้กินแอลกอฮอล์ไม่กินทำไมก็จะไม่กินไปอยู่นู่นเขากินกันแบบนั้นดื่มกันแบบนั้นเราดื่มไม่เป็นแล้วผมไปอยู่เบลเยียมเป็นเมืองที่มีเบียร์สเตล่ามีโรงเบียร์เลยนะครับกินฟรีครับจะกินฟรีครับเดือนแรกไปกับกลุ่ม professor กับ advisor พวกที่ทำ lab ด้วยกันนั่งดื่มเบียร์มีเบียร์อย่างเดียวครับเพราะเป็นร้านเบียร์วันแรกที่ดื่มเบียร์ที่โน่นกลับหอไม่รู้กลับไงต้องมีใครสักคนไปส่งจากนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องเทรนตัวเองครับก็เนี่ยครับก็ถึงตอนเย็นก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อเบียร์ยี่ห้อนี้ก็นั่งกินดื่มไปเรื่อยๆจนเรารู้ว่าเราอะลิมิตอยู่ที่ไหนเพื่อจะคือถ้าใครไปก่อนใครสลบก่อนหมายถึงว่าเราจะไม่รู้โน้ตฮาวที่เป็นซีเคร็ตที่เราคุยกันอันนั้นครับก็ดื่มเบียร์จนปีสุดท้ายเป็นกรรมการคือที่เบลเยียมมันจะมีฟู้ดไซด์
เขาจะผลิตเบียร์ชนิดใหม่ผมเป็นกรรมการในการชิมว่าอันไหนเขาจะได้กี่ดาวนะครับอันนั้นก็เป็นประสบการณ์ที่ก็ไม่ค่อยได้เล่าไม่อยากเล่าให้ใครฟังแต่เป็นปัญหาชีวิตส่วนตัวนะครับแต่คือวัฒนธรรมเป็นแบบนั้นมีแดดต้องไปนั่งตากแดดอาหารผมมีปัญหามากถ้าเป็นร้านอาหารในเบลเยียมที่เป็นฝรั่งเศสแต่ก่อนเราจะขอเกลือขอนู่นขอนี่มีปัญหากับพ่อครัวตลอดเขาจะมาถามว่าตกลงอาหารเขามีปัญหาอะไรเพราะลิ้นเราไม่ไปไงครับแต่หลังๆก็มีอะไรก็กินสุดท้ายอร่อยหมดเลยครับก็มี3เรื่องที่เราอาจจะเปลี่ยน mindset นิดนึงถ้าเราจะอยู่ในสังคมเขาก็อาจจะเรียนรู้กับเขานะครับแต่พอเริ่มปิดสวิตช์อะไรบางอย่างของเราก็ชีวิตมีความสุขมากครับ Thanks for sharing. He said that he never shared this to other people, but 3 things that he had to adapt himself. The first thing is that the people in Europe, especially in Belgium, when they go to a restaurant, they will go to the sunny place. But Thai, we prefer to go into the shade, right? So that's the one thing he has to adjust. That okay, when go to restaurant to see with friends, you choose the place outdoor. The second is about the food. I know that many Thai people have problem with food in Europe, in other countries, because we really love Thai food, of course, because Thai food is the best in the world, right? And then he has to adjust because, for example, he had problem when asking for condiments, salts, seasoning, so on, and that upset a little bit the people there because saying that okay, my food is not good or not, something like that. So that's why he has to adjust his palate to eat like other people eat. And the third thing is a happy problem, I think, because it's about the beer. Because in Belgium, they drink a lot of beer. Normally, when he was in Thailand, he was like anti-alcohol drinking or forcing the students to, because during the freshie year, right? They forced the freshie to drink a lot of alcohol. So he was like anti that. But he had to adjust himself. I think it's not that difficult, right? Adjust himself to drink beer, Stella beer, right? Like the Belgian people. And then at the end, he became the jury of like giving the stars to the new kind of beer, right? So that's a happy problem. So this is how our friends cope with the adaptation to the culture of each country. This is very interesting. Okay? So the next question is about when you are back to Thailand. Okay? I want you to share with our friends here about being a student abroad. What gives you the advantage in your career here? What is the main advantage? You think it's an advantage or it's an inconvenience or anything that when you come back to Thailand? นะคะก็ตอนนี้อยากจะให้แชร์เกี่ยวกับเรื่องว่าเป็นนักเรียนนอกกลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ยคิดว่าการที่เราไปเรียนเมืองนอกเนี่ยมันเป็นประโยชน์เป็นแต้มต่อให้กับเราอย่างไรนะคะก็อยากจะให้ฟังจากทุกท่านค่ะ Can we start with คุณอำพรจริงๆมันมีประโยชน์มากนะครับเอาเรื่องแรกก็คือเรื่องของเน็ตเวิร์กที่เราได้คือความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงครูบาอาจารย์นะครับก็เนื่องจากว่าประเทศไทยสมัยนั้นเนี่ยแลบเลิบก็ไม่มีแต่เรากลับมา Day 1เราทำแลบได้เลยเพราะเราก็ใช้ Facility ที่เรายังมีเพื่อนฝูงอยู่นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับเขาต้อง4 ปีเขาไม่มีอะไรทำก็ไปกินข้าวกับเขาเขาก็กินข้าวกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับพอกลับมาแล้วเนี่ยเราก็มีความผูกพันเหมือนเป็นคนในครอบครัวเพราะนั้นเขาก็จะช่วยเหลือเราเยอะแยะเลยแล้วก็อย่างโปรเฟสเซอร์เนี่ยก็จะดูเราเป็นเด็กไปเลยแกก็ช่วยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันที่แกเกษียณแกยังช่วยอยู่ณปัจจุบันแต่สิ่งที่ได้เพิ่มเติมก็คือลูกศิษย์ของโปรเฟสเซอร์แล้วก็ลูกศิษย์ของเพื่อนมันก็ยังมาทำงานด้วยกันอยู่เพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้มันก็จะเป็นประโยชน์อันหนึ่งที่เราสามารถที่จะไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ก็เริ่มต่อยอดได้เลยผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่คือถ้าเราหวังจะเรียนอย่างเดียวแล้วไม่มีเน็ตเวิร์กเนี่ยกลับมาเราเหนื่อยเหมือนกันครับก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อาจจะเตือนบอกน้องๆไว้ถ้าอยากจะต่อยอดก็อาจจะต้องมีเพื่อนเยอะๆ
แล้วก็เพื่อนเยอะๆบางทีเราก็บอกขอเป็นเพื่อนหน่อยก็ไม่มีใครตอบว่าได้เราสนิทกันแล้วนะไม่ได้ เขาก็อาจจะต้องเนี่ยครับใช้ชีวิตกินอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแต่โชคดีของเราที่ไปเรียนที่นู่นเพื่อนเขาบางคนโลเขามีครอบครัวไอ้ตอนช่วงคริสต์มาสนะครับอันนั้นเป็นวันที่พวกเราคิดมากที่สุดเพราะเราไม่มีครอบครัวเราก็ไปแจมกับครอบครัวคนนู้นคนนี้บางทีเราก็เกรงใจแต่เพื่อนก็อย่างเงี้ยครับครับแล้วก็เราก็พอเรากลับมาเน็ตเวิร์กนั้นสำคัญยิ่งครับไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรเพียงแต่เราบอกเพื่อนเราเพื่อนก็จะมีบางอย่างมาช่วยอันนี้ผมคิดว่าด้วยความเป็นแบบนี้ให้คิดไว้เลยว่าเรียนวิชาการอย่างเดียวเนี่ยมันก็ได้1แต่ถ้าอยากให้ได้มากกว่า1+1มีความสัมพันธ์ส่วนตัวครับกลับมาแล้วใช้ได้เลยครับ So actually, he shared about what he got from being student in Belgium. The first thing is the network. He got that network, but on condition that you spend your time wisely, not only studying, but you made friends with people in Belgium. And then when he came back to Thailand, he got that network in Belgium. So when he has to do the tasks, the job, the lab job, and so on, he can get the support from his professor in Belgium and friends over there. And then on top of that, students of the professor and friends as well. So he got like, since he came back to Thailand, he's got all along the supports for those people. So he would like to stress on the importance of not only studying or staying in the classroom, but also to make friends with people in order to create your network abroad. Thank you so much. Next, Sun Sirapop ka. Yes. In my case, I think I'm a new graduate, so it's not prominent yet. Like of that how it helped my career. But I would say that I have said before already that my degree is recognized a lot in Europe, so it's easier to go to UK as apparent to my friend who already got the job. Like many of them already got the job, but for me, I'm going to further education in Germany. In the field of medicine, graduating is just the first step. It's not the last step. It's just the first step to becoming a doctor. Then the next step is to become a specialist. And then I have the opportunity of getting further education in Germany, which the field that I'm interested is psychiatry, which is really prominent in that country. So I'm really looking forward to that. So I would say, and also during my academic year, I get to study psychiatry in German hospital itself in Bayreuth. Yes. So instead of a normal course, the student can opt to do that. I think for me it was a great opportunity to learn. Yes, we're still learning. ก็คุณสุรภพก็เพิ่งจบมานะคะเลยอาจจะตอบคำถามนี้ไม่ชัดเจนแต่อย่างหนึ่งที่ได้รับฟังก็คือว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็ที่คุณสุรภพเลือกไปเรียนเนี่ยเป็นเรื่องทางการแพทย์แล้วเนื่องจากมหาลัยที่ไปเรียนเป็นที่ยอมรับไม่ว่าจะเป็นที่อังกฤษหรือที่เยอรมันดังนั้นเนี่ยการจะไปต่อยอดเนี่ยมันก็ค่อนข้างง่ายอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำให้ทุกท่านได้พิจารณาเมื่อเวลาเลือกจะไปเรียนต่อที่ไหนที่สถาบันไหนนะคะคุณเทิดสิทธิค่ะของผมนะครับก็ประสบการณ์ตอนเรียนเนี่ยมีความจริงผมได้ตอนเรียนปริญญาโทปี1ที่ฝรั่งเศสได้ทุนไปเรียนอเมริกาด้วยนะครับจากโรงเรียนผมก็เลยได้เน็ตเวิร์กจากอเมริกามาด้วยนะครับแล้วก็เป็นทุนที่ดีมากเลยก็คือเป็น 100% นะครับเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับก็ได้มีประสบการณ์เรียนที่ฝรั่งเศสและเรียนที่อเมริกาที่ผมเห็นที่แตกต่างนะครับตอนนี้ผมก็เป็นเจ้าของบริษัทผมก็เห็นอยู่น้องๆที่เข้ามาทำงานให้ผมตอนผมเรียนที่ฝรั่งเศสเนี่ยคือเราต้องไปฝึกงานตลอดตั้งแต่ปี2ใช่ไหมครับปี1เนี่ยต้องคือเรียนเช้าเสร็จตอนบ่ายต้องเข้าไปโครงการก่อสร้างหรือเข้าไปที่สตูดิโอออกแบบอย่างเงี้ยครับผมก็ได้ทำงานในสตูดิโอใกล้ๆปารีสนะครับพอเรียนไปทำงานไปด้วยนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยที่ผมว่าถ้าเรียนที่เมืองไทยจะขาดนี้ก่อนอย่างเรียนที่เมืองไทยเนี่ย
เรียนจบปีสุดท้ายค่อยไปเช็คเอาท์นิดหน่อยใช่ไหมครับแล้วพอเรียนแต่เรียนฝรั่งเศสพอเรียนอย่างนั้นนะพอเราเรียนจบแล้วอะเราทำงานได้เลยคือเรามีประสบการณ์ว่าเราเคยไปที่ก่อสร้างเราเคยเขียนแบบมาก่อนแล้วนะครับเรารู้ขั้นตอนในการทำงานที่ชัดเจนนะครับอันนี้คือข้อดีเลยนะครับแล้วก็ข้อดีที่เรียนเพราะเรียนฝรั่งเศสเนี่ยก็คือภาษาฝรั่งเศสด้วยนะครับก็คือช่วยได้ผมเยอะในการทำงานก็คือพอผมเรียนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ทำงานอยู่ที่ปารีส2 ปีนะครับแล้วก็บริษัทที่ปารีสส่งให้ผมไปที่เมืองจีนที่เซี่ยงไฮ้ไปเปิดสาขานะครับผมก็สมัครไปนะครับหัวหน้าก็โอเคเห็นผมหน้าตาอย่างนี้อาจจะพูดภาษาจีนได้แต่พูดไม่ได้เลยแต่ก็ส่งไปอยู่ดีนะครับพอผมไปอยู่เมืองจีนเนี่ยครับพอก็ทำงานให้เขาเสร็จก็เปิดสาขาใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนั้นอยากอยู่ต่อเพราะว่าเห็นว่าเมืองจีนงานเยอะมากตอนนั้นงานสถาปัตย์เยอะมากนะครับมีงานให้ทำแล้วผมก็ไปสมัครที่ต่างๆแล้วมีที่หนึ่งก็ตอบรับมาที่เขารับผมเพราะว่าผมพูดภาษาฝรั่งเศสได้อยู่เมืองจีนแต่เขารับผมเพราะภาษาเนี่ยนะเพราะลูกค้าเขาเป็นคนฝรั่งเศสก็คือให้ผมทำโรงเรียนนานาชาติฝรั่งเศสที่เซี่ยงไฮ้ครับก็เคยเริ่มต้นอย่างนี้ผมก็เลยต่อจากฝรั่งเศสผมก็ได้ไปทำที่เมืองจีนแล้วก็ได้ทำงานกับลูกค้าฝรั่งเศสในเมืองจีนมาตลอดนะครับอย่าง Institut Français de Pékin ผมก็ออกแบบนะครับLycée Français de Pékin ผมก็ได้มีส่วนร่วมด้วยนะครับครับก็แล้วพอกลับมาเมืองไทยนะครับเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วนะครับก็ได้ทำงานกับคนฝรั่งเศสด้วยนะครับก็ลูกค้าที่ผมมีช่วงนี้ก็มีลูกค้าฝรั่งเศสอาจจะไม่ใช่เยอะแต่ว่าเวลาผมคุยเนี่ยผมว่าภาษาเนี่ยช่วยได้มากเลยคือว่าถ้าเราคุยภาษาเดียวกันได้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้งานจะเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ Thanks for sharing. It's very interesting. The point that I would like to make out of what he is sharing is that being alumni from France is very helpful. First thing is that the system over there is allowed him to work during his studies as well. So in Thailand, maybe we wait until like the 4th year before going to do some training and so on. But he could do that. The result is that when he finished when he graduated, he can start to work right away with some experience. So that gives him a lot of more opportunities to progress. After his graduation in Paris, he was sent to Shanghai, right, to China, to an architecture consulting firm. So that's why, and because he speaks French, he can take care of all the French customers. So he was responsible for the projects of the French school over there in Shanghai, in Beijing, and so on. And then 7-8 years ago, he came to Thailand and he take care of the company here in Thailand. And still, he's got a lot of French customers and so on. So speaking French helped him to open the door because he still believes that if he can speak the same language of the customer, that they have he will have good chance in winning the projects. Thanks for sharing. Next. ค่ะของซีก็คือจริงๆคล้ายๆกับทุกท่านนะคะแต่ว่าที่เด่นๆของซีมากๆเลยจะมี2เรื่องค่ะเรื่องแรกก็คือเรื่องของการมองโลกที่มันเปลี่ยนไปค่ะเนื่องจากว่าตอนที่เราเติบโตมาในไทยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ประคบประหงมอย่างเงี้ยค่ะพอไปอยู่ที่นู่นน่ะเราเห็นว่าสังคมเขามีมุมมองรอบตัวในการมองรอบตัวเนี่ยที่แตกต่างแล้วก็ใส่ใจมากๆนะคะเนื่องจากว่าประเทศลักเซมเบิร์กเนี่ยเขาเข้าสู่สังคมสูงอายุเร็วมากนะคะแล้วก็เทคโนโลยีหรือว่าการบริการภาครัฐต่างๆเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างใส่ใจในคนแต่ละกลุ่มแต่ละประเภทมากอย่างหนึ่งเลยที่ซีสังเกตเห็นหลังจากกลับมาก็คือมีความแบบมองรอบตัวแล้วก็ใส่ใจกลุ่มที่เขาแตกต่างจากเราเนี่ยเยอะมากนะคะอันนี้น่าจะได้มาจากเพราะว่าเราใช้ชีวิตที่นั่นค่ะมันเห็นทุกวันแล้วเวลาเราพูดคุยกับผู้คนเนี่ยเขาก็จะพูดถึงการมองแบบรอบข้างอะค่ะค่อนข้างมากคือแคร์ใส่ใจสังคมเยอะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของคอนเนคชันค่ะตอนที่ไปเรียนเนี่ยค่ะวิชาที่ซีไปเรียนเนี่ยมันค่อนข้างล้ำมากจนท
ทางประเทศไทยเราเองอะค่ะก็ยังถามว่าไปเรียนเรื่องอะไรมันจะเอากลับมาใช้ยังไงแต่เราก็เชื่อว่าคือตอนนั้นก็ด้วยมุมมองของนักวิจัยเราก็มองว่าเราต้อง break through เราต้องแบบสร้าง novelty สร้างอะไรใหม่ๆก็ไปก่อนเดี๋ยวมันต้องได้ใช้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าไปถึงที่นั่นเนี่ยก็ได้ไปเจอกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์เซ็นเตอร์ของลักเซมเบิร์กนะคะแล้วก็ทำงานการคำนวณที่มันจะต้องสเกลค่อนข้างใหญ่อะค่ะแต่พอเรียนจบกลับมาประเทศไทยเราก็ค้นพบความจริงว่าประเทศเราไม่มีเครื่องให้เราใช้เราก็จะ discontinue research เราไปนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่ได้มุมมองเรื่องของการมองสังคมมากขึ้นนะคะเราก็ adapt ว่าโอเคแล้วเราจะเอาเทคโนโลยีมาสร้างประโยชน์ให้กับประเทศเราได้ยังไงบ้างนะคะซึ่งทั้งสองอย่างนี้มันก็ส่งเสริมกันนะคะ10 ปีผ่านไปนะคะตอนนี้ประเทศไทยก็มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์เครื่องแรกของเราเองแล้วนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ามันคือคอนเน็กชันที่ซีกับแลบกับเพื่อนๆนะคะที่นู่นเนี่ยมีกันอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือทางนู้นเขาก็มาช่วยเราเซตอัพให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยเทรนนิ่งซึ่งก็ยังคง continue อยู่ถึงทุกวันนี้ค่ะ Two things that she learned from studying over there is she said that it's an eye opener for her and that it changed the way she viewed the world and that helps because what she studied is very well advanced 10 years ago when she came back it's about a supercomputer there's none in Thailand but still with her new way of viewing the world she remained there and with the connection at the end when today we have the supercomputer here in Thailand she can use a lot of connections that she gained during her studies there and who help setting up all the system or that so this is what she learned is about the and I think normally when you go abroad you go out of your normal environment that help you open up your eyes your ears and so on and that is what she got from and it's the advantage for studying there right next ค่ะ Yeah, I got two advantages that I think is really important. The first one is the uniqueness of the experience that opens so many doors for me as a person who managed to learn the language. During the time I was doing my master degree program, I got a job as a community interpreter there. So interpreting Finnish, Thai Finnish. I got to do it for Burmese refugees who can speak Thai, for example, and that's really, to me, it's a really valuable experience that I got from being a student in Finland and as well as a person who can communicate the language. When I came back here, the Finnish experience opens other doors, so many other doors. I got to work with the victim identification team of Finland during the tsunami time in Thailand, and you learn so much in that kind of experience, as well as other experience. I finally managed to translate books from Finnish into Thai. I still do it, fiction, non-fiction. So basically, the language itself and also my degree opened so many new opportunities and many new experiences for me. But my second point is even more important. It shapes the way I am and the way I see the world. Currently, I used to work in the parliament. I design education policy. And my experience in Finland, the way I got immersed in the education system from high school to higher education to the master degree, taught me many things in how to design the education system that is more equitable, that is more open, and that is more empathic towards people. So the way I look at the society changed from my experience in Finland, and that is basically the foundation of who I really am and what I am currently doing.
ขอบคุณมากค่ะก็จากการที่ได้ไปต่างประเทศไปฟินแลนด์ก็ได้เปลี่ยนมุมมองใช่ไหมคะเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็ได้ไปทำงาน CSR เยอะมากเลยเนาะอยู่ที่นั่นกิจกรรมเยอะก็เลยได้มีส่วนในการที่จะช่วยเหลือสังคมได้อะไรด้วยก็เลยทำให้เปลี่ยนวิธีมองเปลี่ยน foundation รากฐานของความคิดของตัวเองเลยค่ะค่ะ ค่ะก็พูดภาษาไทยแล้วกันกลับมา คิดว่า3สิ่งที่เป็น advantage ที่เกิดขึ้นอาจจะต่างจากทุกท่านที่ตัวเองกลับมาทำงานในที่เดิมก็คือที่ Bank of Thailand นะคะก็ก่อนไปเมื่อกี้พูดอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันดาร์กพอสมควรที่ไปสิ่งที่เปลี่ยนแน่ๆก็คือ mindset ของตัวเอง perspective นะคะที่จะต้อง adaptive มากขึ้นแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราเรียนรู้ culture เรียนรู้ต่างๆซึ่งจากคนที่อาจจะดูแบบว่าโตเมืองไทยมาตลอดแล้วพอไปอยู่ที่นั่นก็มีความยากลำบากในช่วงแรกแต่พอเรา open เรา integrate ได้เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของ family ตรงนั้นก็เกือบจะไม่กลับพูดตรงๆว่าเกือบจะไม่ได้กลับนะคะแต่ว่าก็ด้วยบางปัจจัยก็กลับมาแล้ววันนี้ทุกวันนี้ตอนที่ถ้าเจอคน Western เนอะอย่างมี MF มาคุยด้วยทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่า you are legally born inside คือเขารู้ว่าข้างในเรามันมีอีกคนหนึ่งที่มันมี attitude มีความเข้าใจแต่วิธีการที่เราเอามา adapt กับ culture ของไทยช่วงแรกกลับมาก็ช็อกกับการที่ต้อง adapt กลับเข้ามาอยู่ในสังคมไทยซึ่งทำงานที่ Central Bank นะคะจริงๆทำงานอยู่ในวังเลยจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะที่ทำงานคืออยู่ในบางวังบางขุนพรหมนะแล้วใครเคยไปมันก็จะมีนอมมีวิธีการทำงานที่อาจจะมีความเป็นไทยความเป็นข้าราชการอยู่ไม่เท่าข้าราชการเนาะแต่ว่านะเมื่อตอนที่กลับมาเมื่อ10 ปีที่แล้วมันก็จะมีสเต็ปมีอะไรในขณะที่เราอยู่ในสังคมที่เราอัดแอปไปอีกทางหนึ่งละ very egalitarian society นะคะที่สวีเดนเราสามารถที่จะเป็นprovoke ถามคำถามหรือยังไงก็ได้แล้วการที่เราจะจบ PhD เนี่ย supervisor เคยบอกว่า you have to be one of us คือเราเท่ากันเราต้องคุยกับเขา at par ที่เราไม่ใช่ฐานะครูอาจารย์แต่เราฐานะเป็น colleague เป็น peer การที่เราได้รับการ accepted แบบนั้นนั่นคือการที่เขามองว่าเราผ่านแล้วเราประสบความสำเร็จแล้วแต่นั่นคือสิ่งที่อาจจะต้องกลับมาแล้วกลับมาอยู่สังคมไทยเนี่ยมันก็อีกแบบหนึ่งนะอันนี้เป็นจุดแรกที่คิดว่าทุกวันนี้ก็คือจะมี perspective ที่ flexible ที่ adaptive และรู้ว่าต้องทำแบบไหนกับยังไงนะคะนี่เป็น strength ของตัวเองนะคะที่คิดว่าถ้าอยู่แต่สังคมไทยอย่างเดียวแล้วไม่ได้ถูกบังคับให้เรียนรู้อาจจะยากในการเห็นแล้วก็ปฏิบัติส่วนที่2เนี่ยเป็นเรื่องของคอนเทนต์และเรื่องของการได้ไปอยู่ในสังคมหรือว่า economic stage of development ที่มันล้ำหน้าไปสัก20 ปีได้มั้งตอนนั้นที่ไปเป็นครั้งแรกในปี2004หรือ2005ที่เปิดบัญชีinternet banking แล้วทุกวันนี้ก็ยังมีบัญชีอยู่เนาะไม่มี physical branch เปิดโดยการใช้ national ID ที่เป็น electronic ID ตั้งแต่2003-2004 อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งทุกวันนี้ประเทศไทยก็ยังทำไม่ได้ means of payment ที่เราเห็นที่นู่นวิธีการบริหารจัดการที่เราเห็นที่นู่นมันเป็น innovation ที่เขามีความพร้อมกว่าเราเยอะแล้วเราก็สามารถนำมุมมองพวกนี้อันนี้เป็น1 ตัวอย่างโดยจริงๆมีหลายๆเรื่องที่พอเราได้อยู่ตรงนั้นแล้วเราได้ทำมันเองเราเป็นผู้ใช้มันเองอย่างเงี้ยแล้วเราตอนนี้เป็น policy maker ในเรื่องของ financial system เราก็จะเอาเรื่องพวกนี้มานะคะรวมถึงมุมมองที่ทุกวันนี้ฮิตกันมากๆก็คือ sustainable finance sustainability สังคมที่มี mindset ที่แคร์สิ่งแวดล้อมที่แคร์คนรอบข้างมันอินทริเกตอยู่ในวิธีคิดวิธีปฏิบัติวิธีการดำเนินนโยบายแล้วก็ทุกๆวันของเขายังไงเราไม่รู้สึกเป็นภาระในเรื่องของการที่เราจะต้องแยกขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ในบ้านที่
มีโซลาร์รูฟทั้งที่มันแทบไม่มีแดดเนอะวันหนึ่งอะที่สต็อกโฮล์มเขามีโซลาร์เอเนอร์จีอยู่เขามีระบบที่ดูดของเข้าไปแล้วไปจัดการมีโซนที่ไม่มีรถวิ่งมีแต่ EV หรืออะไรแบบนี้เมื่อ10 ปีที่แล้วคือทุกวันนี้พอย้อนกลับไปอะทุกอย่างที่เราเห็นมันได้ใช้ในแบบใดแบบหนึ่งมันไม่ได้ตรงๆอาจจะไม่ใช่แลบหรืออะไรอย่างคนอื่นนะคะแต่ว่าทั้งหมดนั้นมันคือวิธีคิดด้วยแล้วคือสิ่งที่เราสามารถที่จะเอามาแอพพลายและแน่นอน networking ที่มีมันก็จะช่วยให้การปฏิบัติใช้อะมันเกิดผลค่ะ So what she shared is, I think a good point is about the adaptability, adaptive thinking. Actually, she adapted herself to the culture in the country in Sweden. But then when she came back, of course, she had to adapt to the Thai culture as well, because where she went is like 20 years in advance in terms of academic, in terms of technology and so on. So when she came back, and the way of thinking and everything, she need to like balance to make it work for Thailand as well. Another thing is that even 10 years ago, when she's got the information there in Sweden about the sustainability, sustainable economy and so on. So I think all that she learned over there, it's integrated in her thinking, the way of thinking, without sometimes knowing, right? So that's why she could cope with what she has to do today as a policy maker at the Bank of Thailand. So this is the thing that sometimes we didn't realize until, okay, at work we got that and then we can do it automatically. So this is a good thing. When you went abroad, you get your mind like change a little bit, like open your mindsets, change your view of things. So it's like open up, something like that. So this is, I think it's a very good thing that we learn when we change your environment from time to time. So, maybe can we start the Q&A session? Yes, right. So actually we finished the 3 main questions, and right now I think we will give the chance to the audience to ask question. ตอนนี้เป็นช่วงตอบคำถามค่ะเชิญค่ะ please. Thank you very much for this interesting panel. And I'm Michael from the Embassy of the Czech Republic. My question relates to something that's called cultural shock. So when you came to Europe, to a completely new country, new environment, I wonder if you experienced something, both positive or negative, that made you say like, wow, this would never ever happen in Thailand. And when you came back after several years of living in Europe, did you experience something like this in Thailand that made you say again, wow, that would never ever happen in Europe? Thank you much. Mine would be the silence, because we are really audio culture, in a sense that we're surrounded by noises all the time, and we're used to that. I used to live on the street in a chop house, so I'm used to sounds of the cars in the street. And then I went to Finland during my high school year. It's a town of 3,000 people. You could hear yourself breathing. So it's really the silence that was a shock to me. Like, oh, this is silence. Okay, this is it. Then when I came back, I took that with me a little bit as well. So I still got annoyed a little bit when it's, it's too loud in a sense. So I realized that probably I'm the person who pretty much enjoy the peace and the silent atmosphere. Another thing that I think it's a little bit more profound in a sense that is a little bit of shock. You already mentioned about the hierarchy. That was for me as well. I was in a Thai school with high hierarchy. I went to Finland. The first thing my professor did to me was opening the champagne and said, welcome, let's enjoy the champagne. It was a bit of, oh, okay, this is how things are done here. That was something I actually took back with me when I came back to Thailand and working as a part-time lecturer at universities. So I became friendly to my students.
And also those ideas of having rather big gap between people, I guess I become more equal in that sense. Even though I was educated to be otherwise in my Thai school, I come from a rather, school with a lot of hierarchy. Thank you. Anyone would like to answer this question or another question from the floor, please? Someone raise your hand, right? You have a question. Good afternoon, everyone. And I'm from Nepal, Vivek, and currently I'm doing MBA from the Bangkok University. But I'm very keen to study in Europe for my second master degree. And which country, which is inside the Europe, which which place will be better for the good scholarship for me? And again, please. I want to do my second master degree in Europe. I'm very keen to study, and where I can get the good scholarship. Scholarship. Yeah. For which field, please? For like a hotel management master degree. Hotel. Yeah. Management. I have completed my hotel management from the Bangkok University. Then I started doing MBA from the Bangkok University. Within this year, I will finish my master degree from the Bangkok University. But again, I want to study my master degree from the Europe in hotel management. I think, I don't know whether you have chance to visit all the booth here, because actually we have each country represented to give you all information about where to study, scholarship. Because I think you better talk to the representative at the booth so they can give you all the details, I think. Okay, thank you so much. Sorry for that, yeah. Okay, other question to the panelists upstairs, please. ถามภาษาไทยก็ได้นะคะ มีเทคนิควิธีการใช้ชีวิตอย่างไรในการเป็นนักเรียนในบัดเจ็ตที่แบบลิมิตอย่างนั้นนะคะจะได้เอาไปบอกน้องๆที่เขาจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นค่ะผมว่าพูดถึงที่ฝรั่งเศสนะครับผมว่าที่ฝรั่งเศสหนึ่งคือค่าเทอมถ้าเป็นโรงเรียนรัฐบาลถึงจะเป็นต่างชาติก็จริงมันก็ไม่เยอะอยู่แล้วเผลอๆถูกกว่าที่เมืองไทยด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็คือผมว่ามีบัดเจ็ตอย่างหนึ่งที่อาจจะแพงก็คือค่าที่พักอันนี้ผมว่าเกิน 50% แน่ๆถึงจะนะครับถ้าโชคดีก็อาจจะได้ที่พักตามหอนะครับแต่ก็ว่าที่ฝรั่งเศสหอพักที่ฝรั่งเศสอาจจะไม่ใช่ดีมากนะครับแต่ก็พอรับได้นะครับเพราะอาหารการกินเรื่องการเดินทางเนี่ยผมว่าไม่ใช่เป็นบัดเจ็ตที่ใหญ่เพราะว่าTraffic Transport ของเขาค่อนข้างดีพอสมควรนะครับซื้อตั๋วรายเดือนเนี่ยสามารถจะเดินทางไปทุกที่นะครับครับเรื่องกินอาหารถ้ากินที่แคนทีนของที่โรงเรียนของที่มหาลัยก็ไม่น่าจะแพงมากนะครับคือว่าต้องดูผมว่าที่พักก็คือที่พักครับก็ถ้าอยากจะประหยัดผมว่าอยู่ที่พักว่าเราพักที่กับ Family ได้ไหมเราพักที่แชร์ห้องอย่างเงี้ยครับครับก็จะแนะนำขอเสริมนิดนึงนะคะคือถ้าตอนที่เป็นปริญญาโทเนี่ยมันจะเป็นสติเปนที่ได้มา1ก้อนแล้วก็บริหารจัดการเองโดยที่ค่าบ้านเนี่ย accommodation เนี่ยจะเป็นก้อนที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็การtransportation เหมือนกันทุกเมืองเนาะเข้าใจว่ามีการ์ดใบเดียวจบเที่ยวได้ตลอดเนาะแต่ว่าตอนที่เป็น PhD เนี่ยจะต่างออกไปนะคะคืออันนี้แล้วแต่โมเดลของแต่ละที่แต่ว่าทั้งส่วนตัวเนี่ยเคยอยู่ทั้ง2โมเดลคืออันที่มีลักษณะเป็นการให้เป็นทุนนะคะเป็น scholarship มานะคะแต่ว่าพอเป็น PhD ก็คือเงินเดือนมันเยอะกว่าคือเขาก็จะให้ก้อนใหญ่กว่าเนาะมันเป็นเหมือนลักษณะของอาชีพ research มันไม่ใช่การเรียนหนังสือละมันเป็นการเป็น researcher แล้วอีกโมเดลหนึ่งก็คือเป็น employment นะคะคือส่วนตัวพออยู่แล้วเขาก็จะ shift จากการเป็น scholarship เป็น employment ก็คือได้เงินเดือนแล้วก็มีการเสียภาษีการเสียภาษีเงินที่เสียภาษีก็คือเข้า provident fund นะคะทุกวันนี้ยังมีเงินจาก provident fund อยู่ที่รัฐบาลสวีเดนให้
แล้วก็จะมีจดหมายส่งมาทุกๆปีว่ามีเงินอยู่กับฉันเท่านี้นะเธอจะได้ตอนอายุ 65ก็เป็น social security ที่เขามีให้สำหรับในเคสที่เป็น employment contract ค่ะอาจจะเสริมนิดหน่อยค่ะเพราะว่าที่ลักเซมเบิร์กเนี่ยมันจะแปลกประหลาดนิดนึงคือค่าที่พักแพงมากจริงๆค่ะเกินครึ่งของบัดเจ็ตแล้วก็ค่าอาหารแพงมากค่ะคือประเทศเขาชอบทานมากแล้วก็ค่าของชีพเขาสูงอะค่ะก็ต้องทำกับข้าวค่ะเพื่อที่จะลดบัดเจ็ตอันนี้จะรีเวิร์สกับที่นี่เพราะถ้าอยู่ที่เมืองไทยทำกับข้าวรู้สึกจะแพงค่ะก็ถามเป็นภาษาไทยก็ตอบเป็นภาษาไทย ก็สำหรับผมนะครับก็ทำกับข้าวครับอย่างที่บอกคือที่เช็คผมเคยคำนวณดูดีๆนะครับพาสต้าเขาก้อนหนึ่งประมาณ13ข้าวครับคือถ้าไม่กินข้าวเหมือนที่ไทยอะไรเงี้ยถ้าตัวข้าวรู้สึกกิโลหนึ่งจะประมาณ100ข้าวครับดังนั้นราคามันค่อนข้างต่างกันก็ถ้าทำอาหารพวกพาสต้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นทางยุโรปก็จะถูกกว่าครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากเสริมนะครับก็คือหางานพิเศษเพิ่มครับคือถ้าเงินไม่พอเราก็ต้องหาเพิ่มโดยส่วนตัวต่อให้ผมเรียนแพทย์ผมก็เคยทำงานเสิร์ฟร้านอาหารเคยทำงานในครัวอะไรอย่างเงี้ยมาหมดแล้วครับครับ เดี๋ยวขอเสริมของเรื่องเงินที่เสริมนะครับอย่างผมอย่างที่เล่าไปครับก็คือเป็นอินเทอร์นตอนที่เรียนไปด้วยก็คือก็เป็นรายได้เหมือนกันถึงจะไม่เยอะใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเป็นอินเทอร์นที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็คือเขาไม่ต้องจ่ายคุณก็ได้แต่ผมมีกับบริษัทที่ผมทำเป็นอินเทอร์นอยู่ด้วยเนี่ยเขาจะให้ 30% ของรายได้ขั้นต่ำนะครับถ้ารายได้ขั้นต่ำสมัยก่อนอาจจะเป็น6เหรียญ6ยูโรก็ได้2ยูโรก็ไม่เยอะนะครับแต่มันก็ช่วยได้นะครับเวลาเราเป็นนักศึกษาครับอยากจะเสริมเรื่องลองตามหาข้อมูลเกี่ยวกับทุนการศึกษาที่เป็นทุนย่อยในมหาวิทยาลัยถ้าเป็นระดับมหาวิทยาลัยด้วยนะคะอย่างถ้าฟินแลนด์เนี่ยมันก็จะมีทุนหลายๆแบบเลยเช่นแบบทุนให้ไปฝึกงานต่างประเทศมันก็จะซัพพอร์ตค่าตั๋วเครื่องบินหรือว่ามันมีเมื่อก่อน10 ปีที่แล้วมันมีทุนนักเรียนดีเรียนดีให้สมัครด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คืออาหารเนี่ยก็จะเหมือนกับทุกท่านนะคะถ้าที่ฟินแลนด์เนี่ยอาหารเนี่ยแคนทีนเนี่ยถูกกว่าข้างนอกเกิน 50% แน่ๆแล้วก็จะเป็นมื้อที่อิ่มมากๆนะคะคือทานที่มหาลัยก็เป็นเวลแฟร์ของเขาการเดินทางก็เหมือนกันนะคะก็คือว่าถ้ามี student card เนี่ยมันลด 50% ในการเดินทางแทบจะทุกระดับในเมืองนะคะไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยัง 50% อยู่หรือเปล่าแต่ว่าเป็นนักเรียนเนี่ยลดเยอะมากกับถ้าเป็นทางนอร์ดิกนะคะน่าจะเหมือนกันไปเก็บเห็ดกับเก็บเบอร์รี่ในป่าได้นะคะวันปฐมนิเทศเนี่ยคุณครูที่มหาวิทยาลัยบอกว่าเดือนไหนตังน้อยหน่อยก็เข้าป่าไปเก็บเห็ดแล้วก็เก็บเบอร์รี่เก็บไว้ช่องฟรีซนะคะอยากทำอาหารอะไรก็ทำซึ่งเบอร์รี่นี่ง่ายนะคะแต่ว่าเห็ดอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะเดี๋ยวไปเก็บเห็ดพิษแต่ว่าก็เป็นกิจกรรมออกกำลังกายด้วยแล้วก็ประหยัดงบประมาณได้ด้วยนะคะกับสมัยนั้นงานจุ้ยก็ทำเหมือนกับท่านอื่นๆนะคะแล้วก็มีโรงเรียนมหาวิทยาลัยมีฟรีมาร์เก็ตค่ะเราเนี่ยเอาของไปขายจากเมืองไทยจ่ายค่าเช่าห้องได้เป็นเดือนๆเลยค่ะแต่ต้องขยันเลือกของแล้วก็ขายของก็อันนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากนะคะเพราะว่าก็คำแนะนำทุกท่านสรุปได้ว่าเราต้องเริ่มจากการเตรียมงบประมาณให้เพียงพอก่อนในเบื้องต้นแล้วก็เมื่อไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเราต้องปรับตัวให้เข้ากับที่นั่นเช่นทำอาหารเองทานอาหารที่เป็นโลคอลจะได้ไม่แพงนักแล้วก็การที่เรามีเพื่อนๆเยอะๆเขาจะช่วยเราได้ว่ามีช่องทางไหนที่จะหาเงินเพิ่มไม่ว่าจะทำงานพิเศษหรืออินเทอร์นต่างๆแล้วก็แต่วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะทุกท่านเรามีบูธของทุกประเทศเลยซึ่งสามารถไปขอข้อมูลเบื้องต้นได้ซึ่งจะให้ข้อมูลอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะเพื่อเราจะเตรียมพร้อมที่สุดคือเราคงไม่แบบอยู่ดีขึ้นเครื่องบินไปโดยไม่เตรียมตัวอันนั้นก็ จะน่ากลัวไปนิดนึงเสี่ยงไปนิดนึงนะคะแล้วก็ทุกท่านที่นี่นะคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าใครสนใจอยากถามสนใจประเทศไหนสามารถคิดว่าทุกท่านมีเวลาที่จะตอบคำถามเป็นการส่วนตัวได้นะคะไม่แน่ใจว่ามีคำถามเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะว่าได้ค่ะอีก1คำถามนะคะเพราะว่าจริงๆเราก็ถึงได้สมควรแก่เวลาแต่เชื่อว่าเดี๋ยวแพนเนลิสต์ทุกท่านยังอยู่กับเรานะคะแล้วก็สามารถตอบคำถามได้ค่ะถามหน่อยนะครับคืออย่างเรียนในยุโรปนะครับปกติเกรดที่ได้มันจะค่อนข้างโหดนิดนึง
เวลามาเมืองไทยเราจะมีวิธีขอถามประสบการณ์แล้วกันนะครับมาอยู่เมืองไทยว่าเกรดที่ได้มันค่อนข้างยากอะครับก็เลยเกรดมันจะไม่สวยงามถ้าคนจบที่ไทยดังนั้นก็เลยอยากทราบว่าเวลาที่เรามาหางานในไทยเนี่ยเรามีวิธีอธิบายในจ้างหรือคนถ้าเกิดเรามาจะเรียนต่ออย่างเงี้ยครับมีการบอกเขายังไงครับเรื่องพวกนี้เกรดที่นู่นใช่ไหมคะ ใช่ครับ ที่กลับมาคือเหมือนถึงว่าที่นั่นเรียนยากได้เกรดไม่สวย แล้วก็กลัวมันจะเป็นปัญหาเวลากลับมาสมัครงานใช่ไหมคะ ของฟินแลนด์จะแปลกนิดนึงอะค่ะเพราะว่าไม่มี GPA คือต้องอธิบายเยอะเลยค่ะพอเขาไม่รวมมาให้เราเนี่ยถึงขั้นไปสำนักทะเบียนแล้วก็บอกว่าทำไมไม่รวม GPA มาให้เราจะไปสมัครงานยังไงเขาก็บอกว่าไม่ให้ที่ทำงานดูเป็นวิชาไปก็คือดังนั้นที่ทำงานก็จะเห็นว่าเราถนัดอะไรแล้วก็ต้องไปอธิบายอะค่ะก็สรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีการเขียน cover letter แล้วก็ถ้าเข้าไปในรอบที่ interview เนี่ยก็อาจจะต้องแลกเปลี่ยนพูดคุยถ้าเป็นระบบแบบที่ฟินแลนด์นะคะมันจะไม่มี GPA ก็เข้าใจนะครับว่าเกรดเนี้ยมันนับไม่เหมือนกันละกันก็ต้องอธิบายครับส่วนผมไม่มีเคยถามนะครับต้องบอกโดยตรงเลยว่าได้เกรดอะไรไม่เคยเห็นใครขอใบไปเสียบัตรผมเลยนะครับผมว่าถ้าเขาคงเข้าใจอย่างเช่นอย่างที่ฝรั่งเศสนะ10 คือผ่านใช่ไหมครับถ้าคุณได้15/20เนี่ยคุณเก่งมากแล้วแต่ถ้าเมืองไทยคุณได้75%เนี่ยดูไม่ดีใช่ครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันค่ะยืนยันเลยว่าส่วนใหญ่เขาจะดูสถาบันมากกว่าที่เป็นที่รู้จักนะคนไทยส่วนใหญ่แล้วก็เรื่องเกรดเนี่ยมันค่อนข้างวัดยากค่ะที่ฝรั่งเศสให้เกรดโหดมาก ยืนยันสวัสดีครับก็ผมว่าในกรณีผมก็เป็นแพทย์ครับเขาก็ไม่ค่อยดูตรงนี้เท่าไหร่ครับจริงๆที่ยุโรปก็แพทย์ก็เรียนค่อนข้างยากอยู่ครับเขาก็เลยเห็นว่าถ้าผ่านก็โอเคครับผ่านของผมก็คือถ้าเป็นแพทย์70%ผ่านนะครับมันก็เลยค่อนข้างยากแต่มันก็มีเพื่อนหลายคนอยู่ที่ได้ดีกรีแดงนะครับคือได้มากกว่า 90%ทุกวิชาแต่ปกติสายงานผมไม่ค่อยดูอะไรมากขนาดนั้นครับคือถ้าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคือว่าประเทศเราเป็นประเทศเดียวที่บ้าเรื่องเกรดนะคะเพราะประเทศอื่นโดยในยุโรปเนี่ยเขาไม่ได้ดึงถือตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะเขาดูที่ผลงานคือของคุณหรือว่าความสามารถของคุณในการที่จะปรับเปลี่ยนในการที่จะทำงานในองค์กรและความทุ่มเทมากกว่าเพราะเกรดมันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วแล้วก็มันเป็นอะไรที่เราสามารถพัฒนาได้ก็เลยเป็นส่วนที่คนไทยเราก็จะติดกับเรื่องเกรดค่ะอันนี้ยืนยันแต่ทุกท่านที่นี่ว่ามันไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญแล้วก็ไม่มีใครถูกถามเรื่องว่าทำไมเกรดน้อยที่นู่นเขาไม่ได้สนใจแต่สำคัญที่ว่าคุณไปเรียนในสถาบันที่ได้รับการ recognize คือได้ความที่รู้จักแล้วก็อยู่ในประเทศใน EU ทุกประเทศคิดว่าเป็นประเทศที่ได้มาตรฐานแล้วก็คือได้รับการ recognize นะคะตรงนี้สำคัญกว่าใช่ไหมคะค่ะคิดว่าเป็นคำถามสุดท้ายนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาทุกท่านมากเกินไปในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ I would like last but not least thank all panelists today you have shared us all the valuable information and I think that you can stay on for other people to ask more questions because I think this whole afternoon we cannot finish all those questions so thank you so much for being here thank you to the audience for your attention and thank you for Alliance Française for organizing this very interesting event. So thank you so much, Ka.